Tsis fab, thaij dua xwb, koj video xwb. Ua li. 20 no los. Hnub ib neb los neb tsis tos wb kiag, neb tsis muaj neeg thaum niag pog no kiag. Wb 5 hmo mam los ib yam li ib los ntxov wb haus plaub tsib khob, tsib rau khob ntawd kuv tsis thev kiag kuv Wb los nyob nyob tim dawm dawm no ne. Nyob nyob ntawm txoj kev mus hib nas nias tej pab los ntuav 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 ntuav. Kawg siab nkaus. Ntuav ntuav ib tsis pom kev. Wb thaum ntawd wb tseem khiav mus cov zos pem lawv pem. Ib lub rooj txiv neej coob coob wb lub poj niam. Nws tsis nyiam yus. Nws twb hais tias yuav wb nws ua tsis tau nraug. Nws hais tias wb nyob dawb ho wb tub tub ntxawg tsam wb ua tsis tau teb, wb tsis kam yuav. Pab nws hais ntawd nws tias ib yam li tias peb neb mas neb nyob dawb, neb ua kom tau teb, nws hais ntawd. Es twb zoo zoo no ne.